Diolch. Mae'r cyfarfod yma yn cael ei recordio ac bydd ar gael o-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod yma. Diolch. Bore da, croeso chi gyd i Pwyllgor Perfformiad ac Adnoddau a'r mora merchar braf o'n adwy fan Penrhyn. Gwyntho fos i braf neis chi adra fyd. A diolch am ymuno o bell ag agos yma heddiw yma. A ni sydd i ymddeiriadau, Ifan, gen ti mynd i gyda ni bod, please? Oes, Cynghorydd Delyth Lloyd Griffiths, Cynghorydd John Roberts. Beth, iawn, diolch yn fawr iawn i chi, diolch yn fawr. Ac yn ymlaen, sydd i eitem 2, a ni, os na rhywun eisiau datgan diddordeb am unrhyw fatar heddiw yma, sgwlch dda. Na, pawb yn hapus fy hynny. Ymlaen i'r cofnodion. Bydd pawb i gael golwg arnyn nhw. Os oes rhywun am gynnig bod nhw'n gywir. Da ni diolch fawr, ac eilydd yna mae Meryl yn cynnig a mae Anwen yn eilio. A neu'n arwyddo nhw mewn efo chdi nes ymlaen, Ifan. Da ni diolch yn fawr iawn i chi, diolch yn fawr. Da ni sydd i'r ochr busnes o'r diwrnod. A ni sydd ymlaen i eitem 4, y taflen weithredu, a Iwan sy'n adrodd ar hwn. Diolch Iwan. Diolch yn fawr. Ddau eitem sydd arno fo. Da ni'n parhau aros am arweiniad. A Llywodraeth Cymru, yr un y parhau i aros am ymateb. A Llywodraeth Cymru am y tap. O lai aros ar y dalen weithredu yn y tro. Iawn, diolch fawr iawn ymuno, diolch fawr. Ydyn, os ydych chi rhyw sylwadau, codwch y dilo, os chi'n mynd am ddilog i fyny, adra, gwyddwch allan. Oce, diolch fawr iawn i chi, diolch fawr. Na ni. Oce, a ti'n mlaen i eitem 5, ia. Adroddiad cwblhau prosiect treftadaeth treflyn Dolgella. Mae Naomi, mae ataf, croeso Naomi. Diolch. Bore da bawb. Mae'r cynllun yma ar fin dod i ben rwan o fewn yr wythnosau nesaf. Mae yna un dargyrchoedd ar ôl i'w ddalu. Ond mae'n cynllun cyfalaf sydd bod ar y gweill yn rhai Dolgella ers 2017. Yr ail gynllun o'i fath yr awdurdod i gyflawni yn y dre yn canolbwyntio ar adeiladau rhestredig a traddodiadol yr ardal gadwraeth. Fel byddwch chi'n gwybod, mae ardal Dolgella yn cynnwys dros 200 o adeiladau rhestredig, sef y crynodiad ucha yn yng Nghymru, ac yn sicr un o ddynwedda arbennig yr ardal gadwraeth honno, ac yn mae'r dre mor adnabyddus am y rheswm hwnnw mewn ffordd. Mae'r gwaith i fod yn canolbwyntio ar yr adeiladau rhestredig eu hunan yn dyfarnu grantiau i berchnogion a leswyr yr adeiladau o fewn ffin y prosiect. A tro yma, mae'r ffin wedi bod yn ardal bach iawn o fewn yr ardal gadwraeth ei hun. Ac mi oedden ni yn adnabod adeiladau oedden ni'n mynd i fod yn cydweithio efo'r berchnogion arnyn nhw ar ddechrau'r cynllun. Nod y gwaith ydy dod â bydd economaidd i'r ardal drwy hybu busnesau a drwy adfywio'r dre. Ac yn sicr mae'r cynllun wedi cael effaith gadarnhaol iawn ar y dreflyn ac ar ddelwedd y dre mewn ffordd. Mae'r gwaith partneriaethol yn bwysig iawn efo perchnogion yr adeiladau, ond hefyd efo'r 2 brif partner ariannu, sef Cadw a Chyngor Gwynedd. A da ni wedi gweithio efo nhw am dros 10 mlynedd ar y 2 gynllun, felly mae'n braf gweld y gwaith yna'n parhau. Mae yna hefyd elfen o waith refeniw ym hwn mae'r cynllun, sef y gwaith ymgysylltu cymunedol. Ac mae'n deg dweud bod y ffordd mae'r loteri o gronfa dwrtadaeth mae ymagwedd mewn prosiectau wedi newid yn gyfan gwbl ers dechrau'r cynllun yma. Oherwydd ar y pryd, mi oedd y gwaith ymgysylltu cymunedol yn ychwanegol, os liciwch chi, i'r gwaith cyfalaf. Lle dyddiau yma, maen nhw disgwyl i'r 2 beth fod yn fwy na lai yn hafal ac yn rhedeg yn gyfochrog. Felly mae'n gweithio efo 2 partner yn y gymuned ar y gwaith ymgysylltu, sef Partneriaeth Dolgella a Grŵp Yr Aran, ac mae'n amrywiaeth o brosiectau wedi digwydd drwyddyn nhw. Mi oedd y cynllun, wrth gwrs, yn cael ei weithredu yn ystod cyfnod y pandemig, ac mae'n deg dweud, wrth gwrs, bod y pandemig wedi cael effaith ar y cynllun. Nid lleiaf oll oherwydd y sgil effeithiau economaidd a'r cynnydd mewn chwyddiant, y sgil y pandemig, ac wrth gwrs, mi wnaeth hynny arwain at gynyddu costa, nath effeithio ar y gwaith ar un adeilad yn benodol,
sef siop bapur Wilkins yn y dre. Ac mae hwnna oedd y prosiect blaenoriaeth uchel, i'r rhai ohonoch chi sydd yn adnabod y darn yna'r dre, bych chi dall pam. Ond wrth gwrs, mi nathon ni hefyd golli perchennog yr adeilad yn ystod y cyfnod yma. Wedyn, oedd hi fel dominos rwsyd efo'r adeilad yma, oedd un pell arwain at y llall. Ac wedyn, ia, mae wedi cymryd yn hirach i gwblhau y prosiect oherwydd hynny lle. Ond yn amlwg ffactorau oedd yn bell tu hwnt i'n gafal ni. Mae'r gwaith cyfalaf wedi canolbwyntio ar yr adeiladau Adran 3 adroddiad. Mae'r gwaith yn asosba yn werth cyfeirio ato fo gan bod y gwaith toi i fanno wedi ennill gwobr am y to yn 2020. Ac mae'r newid i'r adeilad yna wedi bod yn syfdanol i ddweud y gwir. Ac wedyn, mae'r gwaith ymgysylltu cymunedol wedi bod yn eitha amrywiol. Mi benderfynodd John Ellis, y rheolwr prosiect, mewn ffordd i roi y darn yma yng ngofal y gymuned ei hun. Ac wedyn, mae hynny'n dod â buddion a heriau gwahanol ella i petai ni wedi rhedeg y prosiectau yna yn ganolog, ond mae o'n sicr wedi galluogi ni weithio'n agosach efo nifer o'r grwpiau cymunedol yn y dre. A wedi arwain y gymuned yn cael be maen nhw eisiau mewn ffordd allan o'r cynllun sydd yn hynod o bwysig. Mae'r strwythur ariannu yn eitha syml ar gyfer y cynllun yma. Y cynllun sy'n gwerth jyst dros 2.5 miliwn, mae'r awdurdod cadw Cyngor Gwynedd a Chronfa Dreftadaeth y Loteri yn ariannu. Ond mae'r cyfraniadau preifat yn gwneud hwn yn gynllun gwahanol i'r mwyafrif yn ein rhedeg. Ac mae'r cydweithio yna efo'r perchnogion yn hynod o bwysig. Mae'r gwaith yn y pen draw yn dod â budd, wrth gwrs, i'r sffer cyhoeddus yn Olgella. Ond mae o hefyd, wrth gwrs, yn fuddsoddiad yn yr adeiladau hunan, yn ffabric yr adeiladau ag ati. Fel o'n i'n deud, mae ymagwedd y Gronfa Dreftadaeth tuag at y prosiectau maen nhw'n ei ariannu wedi newid yn gyfan gwbl ers i'r cynllun yma yn cael ei ariannu nôl yn 2016-17. Ac da ni wedi gweld bod yna alw parhaus mewn ffordd am fuddsoddiad yn y dref, ac am y rheswm yna mi wnaethon ni gyflwyno datganiad o ddiddordeb i'r Gronfa Dreftadaeth yn mis Ionawr. Ac mae hwnna wedi cael y golau gwyrdd, ac maen nhw'n hapus i dderbyn cais rhan un ganddo ni yn diweddarach eleni ar gyfer prosiect pellach. Ond mi fydd y prosiect hwnnw'n gorfod bod yn hollol, ddim yn hollol, sori, yn dra gwahanol i'r cynllun da ni ar fin i gyflawni, oherwydd mi fydd o'n gorfod edrych yn benodol ar faterion fel adfer natur, cadwraeth amgylcheddol, ar yr elfennau cymunedol ac yn y blaen. Sy'n golygu fydd y pwyslais ychydig yn wahanol, ac mae hynny'n rhoi cyfle cyffroes iawn i ni, dwi'n meddwl. Yn y gweithgor, mi oedd Brian yn dweud, dylai bod adfer natur yn ganolog i bob penderfyniad da ni'n gwneud, ond mae hwnna'n rhoi cyfle, cynllun fel hyn yn rhoi cyfle da iawn i ni arbrofi efo hynny mewn maes lle fysa rhywun ddim o reidrwydd yn ystyried hynny'n syth. Mae'n rhoi cyfle i ni adeiladu ar y prosiectau eraill lle ni wedi bod yn cyflawni drwy'r SLSP ag ati yn yr ardaloedd Cadwraeth, lle da ni wedi bod yn cwblhau prosiectau data carboniddio, cynaladwyedd, adeiladau traddodiadol, rhestredig, a'r rhaglen sgil traddodiadol hefyd. Felly mae'n dod â nifer o'r pethau yma'n hyd, a gobeithio mynd i alluogi ni i ddatblygu rhywbeth fydd yn reit trefreiddiol lle. Mae werth deud bod fi wedi cyflwyno'r datganiad o ddiddordeb cyn y drafodaeth ymlaen â'r opsiwn newydd posib ar gyfer plas Tan y Bwlch, a da ni wedi cael trafodaeth efo'r loteri ynglyn â sut fysa nhw'n dymuno gweld y ceisiadau yn dod i fewn, a pa fath o risg sydd yna i gyflwyno mwy nag un cais. Maen nhw'n barod i weld y ddau gais yna yn dod i fewn, lle ond jyst eisiau cyfeirio at hynny gan bod yna drafodaeth bellach yn mynd i fod yn digwydd ddiwedd Ebrill. A dyna fo, dwi'n meddwl, un agwedd dwi heb gyfeirio ato fo yn y trydydd cynllun arfaethedig, mi fysa ni'n edrych ar fwy o waith public realm, os ydych chi, yn cydweithio efo adran priffyr y cyngor ar materion fel gwella arwyddion ac yn y blaen. Ond mae yna lot o waith trafod a datblygu i wneud ar hynny cyn cyflwyno'r cais, a gobeithio fydd hynny'n digwydd cyn Ionawr 2026. Diolch Naomi, diolch yn iawn, diolch am yr adroddiad.
Yn ymlaen i agor i'r llawr, ond mae Brian ei law i fyny. So, Brian, ti eisiau dod i mewn, a wedyn Louise, ia? Diolch yn fawr, Brian. Thank you, Chairman. Firstly, I want to congratulate the team, obviously, on what's been a very successful project and clearly had a major impact on Dolgellau and will do going on further. My question, it really is clearly there are other concentrations of historic buildings, listed buildings in other parts of the park, maybe not to the same extent. What are the opportunities for extending that to a project which may not be so tightly focused to one community, but would be able to see lottery monies with other monies invested on a wider basis? Ie, mae hwnna rhywbeth da ni wedi drafod sawl gwaith. Un o'r rhesymau, neu y prif reswm mae Dolgellau mor atyniadol, wrth gwrs, ydy'r crynodiad fel mae Brian di awgrymu hyn rwan, o adeiladau rhestredig yn yr ardal gadwraeth. Ond mae yna 40 o ardaloedd cadwraeth yn y parc cenedlaethol, ac da ni yn dod i ben ar hyn o bryd efo prosiect SLSP sydd yn edrych ar ddatgarboniddio a gwella ffeithlonrwydd adeiladau o fewn yr ardaloedd cadwraeth yna i gyd, a rhaglen sgil traddodiadol. Yn bendant, mae rhywbeth fysa ni yn hoffi gweld yn digwydd yn ehangach. Yn gwestiwn os oes ar lot yn ei barod i gefnogi fo, oherwydd impact mae'n debyg, ond mae'n sicr rhywbeth fedrwn ni drafod efo nhw fel da ni'n datblygu'r cais a gweld os oes yna gyfleoedd i estyn allan yn well i rei o'r ardaloedd eraill. Dwi'n gwybod bod yna drafodaeth i bod yn hanesyddol ynglŷn â chynnwys Harlech enghraifft fel ardal gadwraeth ar y cyd efo Dolgellau yn y cais yn cael ei wrthod yn y syniad yna ar y pryd, ond mae pethau newid, felly, ia, mae werth gofyn y cwestiwn eto mae'n debyg. Yeah, could I just follow that up, Chair? I mean, really, I think if we're successful in this next bid going forward, once the ink is dry on the paper, so to speak, perhaps it would be an opportunity to seek assistance from the lottery as to what the opportunities are and how it might be structured before we put too much effort into putting something to them. In other words, engage them early in the process. If they're impressed with what we do and like what we do and have trust in what we do, they might well say, well, look, we can see what the opportunities are. If you present it in this way, it would sit easier with us. Diolch. Iawn, diolch fawr, Brian. Diolch. Louise, ti'n dod i mewn? Just unmute myself. So this is a very interesting project. Dolgellau is totally fascinating town. Did any of you know that it has a long Quaker history? And there was, by the river on the Mice car park, there was a ducking stool there for poor unfortunate women that were accused of witchcraft. I just find that really fascinating. Perhaps we ought to have a pamphlet made of the history of Dolgellau. The saucepan building itself is fascinating. If any of you haven't been in there, you need to go in. So there is one thing that I'd like to draw to your attention. It's an ongoing historical problem with the shared chimney of Maesgwyn Cadder Road, and it is a listed building, and that presents all sorts of problems for people that live there, etc., etc. It's compromising the structural integrity of the building, and this building, this particular problem seems to have slipped through the cracks, if you excuse the pun, because the chimney obviously has an enormous impact on the rest of the building because of water ingress, and it's damaging the roof, and it goes all the way down. So is that something that I could bring to your attention for you to look into, please? It's Maesgwyn Cadder Road, just at the top of Elgin Square. Ie, wedi nodi, ac ie, na'n edrych am yna fo. Diolch. Thank you. Iawn, diolch Louise. Anwen? Iawn, diolch Robert. O'n i falch o dod Naomi cyfeirio at Harlech, achos dwi'n gweld o bwsnos bron dwi'n cael cwynion gen bobl lleol a bobl ddiarth, mae'n bobl ddiarth yn cwyno fi. Am gyflwr, i ddod bod o'n mewn adroddiad, am gyflwr y dre i ddod i mewn o gyfeiriad Llanfair. Mae yna chdi bach o, wel, mae'r cyflwr, a dyna
a'r lle maen nhw weld gyntaf wrth fod i'r dre, wel, mae yna lot, dyn nhw ddim yn boddran mynd yn ei blaena. Maen nhw'n mynd i'r maes parcio, cyfagos, a troi rownd, ac o'na, mynd i'n ffordd neu rwla. A dwi wedi sôn wrth y swyddogion cynllunio, dwi wedi sgwennu, mae'r cyngor cymuned wedi deud ar lafar wrth berchnogion llefydd yma. A maen nhw jyst yn chwerthu yn y gwneud ni, dyn nhw'n gwneud i byd. Wel, mae golwg dirfawr yna ynde. Dwi'n yn gwybod fysa'r parc gallu, dwi'n gwybod bod yna ddau ddatblygiad sylweddol ar y gweill, yr hen showroom Toyota fel ni'n galw hi. Mae fan ar y gweill, fan ar ei byniadol. Mae'r chemist yn symud i'r hen sbar, ond y pryd ydy hynny. A dyn mae'r ganol y dren edrych reit byniadol, ond y darn wrth fynd i mewn, yr argraff gyntaf mae bobl iarth. Dydy o ddim yn derbyniol o gwbl. Dwi'n yn gwybod os yna rhywbeth fellwn ni'n neud fel awdurdod i gael hein y perchnogion y siopa yma i wneud rhywbeth i wella edrychiad y dre de. Da ni wedi rhedeg cynllun treflyn bach yn Harlech efo'r arian SLSP blaenorol. Mae hynna wedi dod i ben, wel, ie, dargadwad dwytha newydd o'n talu. Oedd hynny'n digwydd ar 5 adeilad mewn gynnwys sbar grifet efo. A da ni yn dal i gydweithio efo cadw ar adeilad Wern Fawr o fewn ardal y coleg. Mae yna, o'r profiad yn Harlech ac yn Ôl-Gellau wedi gwir, pan da ni'n gwadd datganegau o ddiddordeb gan berchnogion, cyn dechrau'r proses grantiau, mae yna lot o ddiddordeb. A wedyn, yn Harlech, mi oedd y gyllideb o ganddo ni llawer iawn llai na beth yna ni yn Ôl-Gellau. Felly, fe ni gorfod canolbwyntio ar waith allanol ac ati, ac ar adeiladau masnachol yn unig. Ond wedyn, pan mae'n dod yn adag cyflwyno cais grant wedyn, os nhw'n cael eu cymeradwyo, maen nhw wedyn yn sylweddoli gymaint o fuddsoddiad sydd angen gan nhw hefyd. Dwi'n gwybod, mewn cyfnod o crisis costa byw, dydy'r arian ddim ar gael gan bawb, ac wrth gwrs mae'n ei fath arno ni, dydy'r gyllideb hael ddim ganddo ni ar hyn o bryd i fedru cynnig grantiau o lefel uwch. Ond dwi'n meddwl, yn sicr, sy'n ni'n gallu gwneud mwy i werthu effaith cadarnhaol y gwaith sydd wedi cael ei wneud yn Harlech ac yn Ôl-Gellau. Ac mewn ardaloedd eraill o amgylch y Parc Cenedlaethol, o Gwilym Jones oedd yn y swydd yma ymlaen i gwneud, i wneud y math yma grantiau 5 mlynedd ar 20. Mae yna andros o fuddsoddiad i bod, ond da ni'n gwybod am, mae yna sawl adeilad blaenoriaeth uchel o fewn y Parc Cenedlaethol, neu lle efo llnannau sydd yn sgrechian am fuddsoddiad. Ond mae yna brosiectau llai ddim yn ddigwydd i wella delwedd ardal trefi ac ati'n sicr. Mae yna fwy o farchnatau. Mae yna un, dwi'n bod i'r perchynog wedi ymddeol yn dio beth yna. Ond mae yna tws bach ydi o'n o thena. A mae yna uffach o garbod mawr a ni. A sa'n cael tynnu hwnnw ar ei bod. Ac o'r faint, a hynny yn, ond wrth i fynd i mewn i Harlech, mae golwg o'n nadwy yna ynde. Ie. Chi dwi'n gwybod bod yna rei llefydd yn Harlech, ond wedi cymryd yr offer i fyny blynyddoedd yn ôl o gael grantiau. A mae newyddu front shop a beth am dydyn. A dyn, dwi'n gwybod os fysa rhywun yn gallu stepio mewn i wneud rhywbeth o'ch sy'n yna'r gweinion dirin dod o hyd ynde. Iawn, edrych yn hynny. Diolch. Diolch, Niwmi. Edgar? Ie, jyst dau beth o gyfio yma. Efo y sosban i ddechrau de, y gwaith ar hwnnw, wobr beth bynnag do am y to do. A ni'n meddwl o'n bwysig bod eisiau cadw hwnnw yn Ddogella, cos mae'n le hyfryd iawn ar tor dreth, a fydd y bancia felly. Ond yr un o'n i'n boeni fwyaf amdano oedd en siop Mrs Wilks, y siop papur, byddai hi farw dyn o Bryder ond os o'n i'n mynd i wneud o dag hynny de. Ferch ar y farw. Ie. A wedyn, mae yna beth ar ei fod efo fo, ond lot o waith i mynd i fewn, a dwi'n falch bod o'i gyd wedi dod i fewn i'r pethau, bod nhw'n wedi ddarfod y Ddogella ydy'r syniad hwnnw, de. Ie.
draffaeth efo'r pethau yma, fel chi dod i ddiwedd, chi'n sylweddoli, o ia, mae'r bobl yma i gyd eisiau cario ymlaen o'r gwaith, dydy, mae o'n barhaus, dydy, fatha Prince Eiffel Tower, dydy, ond... Ond oedd hi gwella, does am dwi'n gweith. Beth o'r ganol y sgwar. O'r rhan o'r gwaith yma, bydd estyn allan mewn ffordd i berchnogion i weld beth ydy'r diddordeb er mwyn i gyd adfynnu efo model ariannu. Un adeilad da ni wedi adnabod yn barod ydy Tŷ Meirion, achos oedd yn canolfan croeso ni'n arfer bod ar y sgwar cyn adeilad i Gyngor Gwynedd. Oedden ni wedi gobeithio bysa hwnna'n medru bod yn rhan o'r cynllun presennol, ond yn anffodus nath pethau yn gweithio allan efo bydd yr adeilad i werthu, a wedyn am amgylchiadau oedd yn gwneud hynny'n aml wedyn, ond gobeithio fydd o'n adeilad blaenoriaeth uchel yn y cynllun nesa. Dilyn. Diolch. Mae hwn yn brosiect rhyfeddol. O'n i'n cweit di dall bod yna 200 adeiladau, neu beth bynnag, a 200 yn nhw o fewn y tre. Mae hwnna yn anhygoel yndi. A mae'r gwaith yma'n wych. Fel ni fod yn nodi o olch o'r gwaith sy'n ymlaen. Felly ni ti drip bach yn arwyn dro fel bod ar bwrdd ni fel thornol wych. Mae'n ole i fod yn diwrnod datblygu. Dyna'r rheswm o'n i'n codi hwnna. Just sydyn, a dwi'n siŵr eich ar y sbos nhw mi ar hyn. Ond yn sôn amdano'r mynd yn ôl ar y pwynt o roi ceisiadau fewn i gronfa treftadaeth y loteri, a bod nhw wedi deud, ydyn nhw wedi deud rhowch y ddau fewn, ta rhowch y ddau fewn a wedyn nawn ni reid cyngor i chi, ta ydyn nhw wedi deud, na, mae o'n oce, math o beth. So mae'n arrisgiad yna. Efo fi'n corff, mae o'n oce, ond mae'r amseru yn bwysig dydy. Dyma'n deg i rhagweld beth yw'ch penderfynu i'r plas, ond petai'r cais yna'n mynd yn ei blaen. Hwna di'r blaenoriaeth. Nes i wneud yr datganiad o ddiddordeb, di fod yn hollol glir, mae gan gronfa treftadaeth y loteri 2 bot cyffredinol, un dan $250,000 ac un rhwng $250,000 a $10,000,000. Dyna ni'n gwneud y datganiad o ddiddordeb y pot $250,000 i $10,000,000. Sef lle da ni wedi pitio yn y gorffennol lle. Gan wybod bod plas o bosib yn mynd i fod yn brosiect blaenoriaeth uwch. Da ni wedi gwneud cais i Llywodraeth Cymru drwy'r SLSP ar gyfer mwy o arian, reisio uwch o'r arian mewn ffordd, neu sy'n gofyn fel arfer gan Llywodraeth, mwyn roi'r opsiwn i ni wneud cais i'r pot dan $250,000 i'r loteri. Mae'r loteri wedi derbyn y wybodaeth yna ganfon ni. Y cyngor maen nhw wedi roid yn ôl ydy mae'r pot dan $250,000 llawer mwy cystadleuol. Mae'r risg yna y ddwy ffordd, ond fysa ni ddim yn rhagweld bod ni'n rhoid y cais yna i fewn cyn mis Tachwedd mewn gwirionedd, felly mae'n rhaid digon amser i fod i ben o'r gwaith yn plas, cael yr adborth yna a wedyn symud ymlaen. Diolch. Diolch ni o mi. Edgar, jyst wedi mewn sydyn. Efo hyn yn ei siofyn, ydy o'n dod o flaen yr un pwyllgor, ydy o ar wahân, am bod o'i fyny i $250,000 ar un ac i fyny $10,000,000 ar llall. I fyny $250,000 yn cael ei benderfynu gan banel swyddogion, mae'r un $10,000,000 yn mynd i banel aelodau bwrdd y gronfa treftadaeth. Ond oedden ni'n gofyn iddyn nhw os oedd cael 2 gais mewn ffordd o fewn yr un ardal ddaearyddol i fod bwrpas yn mynd i fod yn fwy o risg, ond na, mi oedd na enghreifftiau ganddyn nhw o ardaloedd eraill. Da ni hefyd, wrth gwrs, yn ymwybodol, oeddech chi cyngorwyr Gwynedd am y cais sylweddol mae'r amgueddol chi newydd i chyflwyno $21,000,000, a mae hyn i gyd o fewn gogledd orllewin Cymru, a na, maen nhw'n eitha cyffyrddus, fel byddeg dweud. Mae'n bod ni'n amser i'n pethau'n gywir ac yn blaenoriaethu ac adnabod y risgiau'n hynna'n hefyd. Capacity staff ydy'r peth maen nhw eisiau ni adnabod hefyd, ac mae'n bwysig bod ni'n gwneud yn siŵr bod gan y prosiectau yma ac mae staff digonol er mwyn wedi ario gwaith. Iawn, diolch. Wel, jyst adeiladu'r pwynt Delys, dwi'n cytuno, dwi'n meddwl mae'n bwysig wrach bod chi'n mynd allan i weld, lle hefyd, wrach un peth da ni ddim mor dda yn yr hardurdod yma di dathlu llwyddiannau pryd mae prosiectau'n dod i ben, a os gewch chi John Ellis, sef y rheol o'r prosiect ar Naomi, tywys chi'r gwmpas, ac yn dangos lluniau cyn ac ar ôl sydd yn drawiadol, mae o'n bell gyfeirol beth sydd wedi digwydd. Felly nawn ni yna rhyw bythefnos nôl, mae'n gaffi da, gaffi yna dan hefyd, felly
Dwi'n gwybod bod Louise wedi gofyn yn y chat amdan manylion cyswllt. Felly John Ellis ydy'r fel prosiect Louise dwi'n siŵr wneud newn yn basio manylion ymlaen. And phone number? Na ni yr cyswllt ymlaen eich Louise. Iawn, diolch. Iawn. Diolch yn iawn i chi gyd a diolch Naomi am y gwaith Arwan a diolch am yr adroddiad. Yna mlaen i'r argymelliad ydi ddau argymelliad i aelodau erbyn yr adroddiad ers gwybodaeth i aelodau gefnogi'r bwriad i ddatblygu'r prosiect cydweithredol newydd yn ardal Cadwraeth Dolgella a dwi'n rhoid y trydydd diwrnod datblygu i ni fynd yno ar y gymelliad arall. Ond ddim fel argymelliad o ddifrifol yna. So, i pawb ddangos os ydyn hapus o ddysgwch dda? Iawn, na ni o pawb yn urdol yna. Diolch o'r iawn i chi a diolch Naomi am yr adroddiad. Diolch o'r iawn. Iawn, ymlaen i eitem 6 wan. Eitem 6 adroddiad blynyddol ceisiadaeth deddf i gwybodaeth a Bethan, beth sy'n adnodda hwnna? Croeso Bethan at hynny. Diolch fawr. Iawn, diolch iawn i chi. Dyma'r adroddiad blynyddol sy'n adrodd ar geisiadau ymwybodaeth daeth i law o dan y deddf chydig gwybodaeth 2000. Felly, llynydd, welwch chi ar adroddiad derbynwyd 42 o geisiadau ar ystod eang o bynciau fel sy'n cael ei amlyllu yn yr adroddiad. Mae'n bwysig cael nodi bod bob un cais wedi derbyn ymateb llawn o fewn yr 20 diwrnod statudol ac hefyd ni chyflwynwyd unrhyw gwynion i'r swyddfa Comisiynydd Gwybodaeth yn ystod y flwyddyn. Ar tudalen 2 yr adroddiad, fe welwch chi y manylion lle o pa ddeddf gafodd ei ddefnyddio i ymdrin ar geisiadau ac faint yn nhw gafodd ei gwrthod, faint gafodd ei i'w datgeliad llawn a faint yn rhannol lle. Fel arfer dwi'n croesawu unrhyw gwestiynau neu sylwadau sgynnoch chi, ond fel arall welwch chi mae nodi cynnwys yr adroddiad yn yr argymelliad. Diolch. Diolch o'r iawn Bethan. Mae Tim, cwestiwn? Jyst eisiau o'n gyfarch ar y ffaith bod chi wedi delio yn mor dda a maen nhw wedi cael ei wneud mewn amser ar sy'n byd i mynd ymlaen i'r cam nesaf. Un cwestiwn y gynnau, yn yr ail dabl am yr air, Actions Environmental Information Regulations, mae'n un yn diwedd da ni wedi gwrthod oherwydd mae'r pethau yn yr maes cyhoeddus yn barod. Dwi wedi sylweddoli mae cwpl o cyrff cyhoeddus yn diweddar wedi bod yn dweud maen nhw yn y maes cyhoeddus a ddeud dim byd wedyn. Ydyn ni'n arwyddo pobl at lle mae'r wybodaeth yma pan da ni'n dweud yna? Yndan. Yn aml iawn mae pethau gael ar y wefan ni, ond dydy pobl ddim di edrych. Neu weithiau maen nhw'n rhoi cais deddf cyfieithu gwybodaeth i mewn am wybodaeth cynllunio a'r cais cynllunio sy'n mynd yn ei blaen. A mae hynny'n gael yn cyhoeddus beth bynnag. Felly, wrth gwrs, da ni'n rhoi links i lle maen nhw, neu weithiau fe jyst rhoi copi ychwanegol iddyn nhw, jyst i ateb cais. Ond yn ffurfiol, rhaid i dal ymateb iddo fo ffurfiol os ydy bod yn cais. Dwi'n jyst teimlo bod mae yna a ddeud dim byd amdano fo, ond ddim yn helpu neb. Na. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr chi. Diolch yn gwestiwn Tim. Diolch yn fawr ateb Bethan Edgar. Jyst cynnig ar argymelliad. Na, wel, champion, ar argymelliad. Ys yna rhywun sylw arall cyn i ni gael, Anwen? Eilio'r argymhelliad. Argymelliad, yna fo. Iawn, di pawb yn ofyn i pawb ddangos, ddysgwch dda. Iawn, na ni, diolch fawr, a diolch Bethan am yr adroddiad, diolch ar iawn. Mlaen i eitem 7, felly, Proffer Risg yr Awdurdod a Iwan sy'n adrodd ar hwn. Diolch Iwan. Diolch fawr. Mae'r fformat y sgwrs yn gyfarwydd i chi. Mae'n 3 categori sef i'r risg ateb dwi'n meddwl dechawd, nôl ac isel. Mae'r adroddiad yma roi diweddariad i chi o'r grŵp ar risg. Gath ei gyflwyno gefron ar awdurdod nôl ar y 30 o Tachwedd llynedd. A hyn o bryd mae yna digon o risg wedi adnabod ar y profil. O'r rhain mae 3 yn risg uchel, 14 yn ei ffenolig a 3 yn y risg isel. Mae yna 1 risg newydd wedi cael ei sefydlu. Mae'r manylion yna ar gael ar paragraff 1.5 o'r adroddiad. Ac mi welwch chi bod hwnna'n mynd i'r afal ar effeithiau posib ar enw da'r awdurdod ac materion ariannol yn ymwneud efo pas tan y bwrdd. Wedyn yr unig newid pellach nawr sy'n ydy y risg 18
bod y risg o adolygiad farnwrol a gyflwyno'r cyfarwyddyd ethig pellach. Mae hwnna wedi gynyddu o risg isel i risg ganolig ar y gofres y risg, a mae hwnna'n deillio o'r ffaith bod gais ddiwydiannus wedi mynd am adolygiad farnwrol yn ddiweddar efo Cyngor Gwynedd, a ffaith bod nhw'n mynd trwy un broses. Wedyn, yn paragraff 1.7 o'r adroddiad, dwi'n amlygu bod 3 risg arall wedi lleihau, sef risg 4 i enw da, fath y rheolaeth yr awdurdod o'r ysgwrn, a wedyn risg 5, gostyngodd y sgôr y risg, ond mae'n parhau fod yn risg canolig. A wedyn risg 17, bydnwch y tîm reoli, a mae hwnna wedi leihau o risg canolig i isel, ac da ni hefyd yn ystyried bod y risg yn bellach wedi sylw llawn, ac felly wedi cael ei ddynnu oddi ar y gofres y risg. Felly, yr argymhelliad yn fras ydy bod ni'n trafod yn cynnwys yr adroddiad hwn ac adolygiad newidiadau i rai o'r graddfeydd risg, ac yn cytuno i ddileu risg 4 o'r gofres y risg fel o'r amwynebu yn yr adroddiad. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn Iwan, diolch am y adroddiad yna. Gor i llawr yma Tim am holi, cwestiwn? Just cwpl o bethau bach. Un o ran cywirtod ar tudalen 21, dwi'n meddwl bod y typo fan'na ar y resiwn Saesneg o leia. Mae'n deud am gweithgor ar 5 Mawrth 2024, dwi'n meddwl, yn golygu 2025. A wedyn, mae'r risg newydd yr un 20 na efo'r plas ar y bwls. Mae'n deud bod y risg yn mynd i lawr. Dwi'n meddwl tan da ni wedi cael ffordd ymlaen gadarn i'r cenedlaeth plas ar y bwls. Mae o'n cadw ymlaen yr un lefel a lle'n mynd i lawr. Sa'n licio meddwl bod yn mynd i lawr ond y wirionedd, dwi'n meddwl mae'n jyst cael ymlaen yr un lefel. Dwi'n meddwl bod hwnna'n drwy'r ffaith, mae risg, am bod o'n risg newydd, bod y risg yn hynny yn 20, a wedyn efo'r mesurau da ni wedi rhoi yn ei le, ond dod i lawr i 15 fel da ni wedi sgorio. Dy'r saith yna mond am bod o'n risg newydd, a bod y beth o da ni wedi rhoi i mewn fel gweithredoedd yn dod â'r risg i lawr i 15. Ydyn os o'n i'n tybio fydd o'n lefel o hyn allan neu beth bynnag, ond dim ond am risg newydd ydi o. Dwi'n deall lledig yn dod, ond dwi'n sa'n dweud bod y risg yn dod i lawr o gwbl, os yn gael ymlaen fel mae o'r tan da ni wedi gael. Felly 5 pa 4 felly? Wel, mae'n y risg eraill sy'n wedi lod i lawr a sy'n dal ar un lefel enghraifft ydy risg 16. Mae hwnna wedi dod yn 30 i 6 efo'r gwaith da chi gwneud, a mae hwnna dal yn mynd ymlaen ar un lefel. Felly, dwi'n sa'n dweud bod nhw'n gael ymlaen ar un lefel. O ie, mae'r saith yn mynd o un adroddiad i'r llall. So, dyna di'r saith. So, dydy'r, efo risg 16, mae di aros ar yr un lefel. Ond mae risg 20 am bod o'n newydd, a mae newydd sbon. So ni'n tybio fydd yn aros a 15 o hyn allan, so o hyn allan fydd y saith yn aros. Dwi'n eisiau cael ymlaen y sgwrs, ond dwi'n anghytuno yn fo. Ond dwi'n meddwl, heblaw am hyn, mae'r adroddiad yn greu pan fysa'n gen ysgol ohono. Iawn, diolch Tim, a diolch Iwan. Oes yna rhywun arall ar i'w sylw? Just ar gyfer y comment, nes ti dweud ti'n argymell dileu risg 4, risg 17 o'r un dynnu, just rhaid ti gan ddaf. Ie, sori. Mi nes i ddweud siŵr, ond risg 17 sy'n cael ei gwneud. Risg 4 gostwng i organolig i isa. Risg 5 sgôr yn gostwng ond y risg arsenal. A risg 17 bydnwch y tîm reoli. Bod hwnna'n lleihau a bod hwnna'n dod yn cael ei ddileu o es. Iawn, diolch yn iawn. Mae Iwan wedi rhoi ar argymelliad i chi, di pawb yn gytun? Pawb yn dangos os gwelwch dda? Sori, dwi'n gweld beth sy'n dweud ar yr argymelliad ond risg 4. Risg 17 ydy fo. Na'i newid yr argymelliad, sy'n ei ddileu risg 17. Pawb wedi arbo hynna'n digwydd fan hyn, da se'n pawb yn gytun. A mae'n cael cynnig,
A mae Meryl yn eilio fan'na. Wel iawn. I'r dim. Hei, diolch o iawn i chi am hwnna. Mlaen i eitem rhif 8. Diwedd y gellideb. Sian? Ia, ti croeso ato ni. Ia, adroddiad sgen yma, diweddariad gellideb 2024-2025. Da ni'n dod â hon o'ch blaen chi 2 gwaith fewn y flwyddyn. Mae'n jyst yn rhoi trosolwg i chi o unrhyw drosglwyddiadau sylweddol yn y gellideb ac unrhyw gwariant yn erbyn y gellideb a revenue a chyfalaf byd yma. Da ni yn dod tuag at diwedd y flwyddyn rwan, hon yw'r diweddariad ola cyn da ni'n mynd i broses o gael lawr y gwybod a bydd y adroddiad terfynol yr allroedd chi yn disgyn hefyd. Mae rhan un jyst yn rhoi cymryd bach o gefndir i chi'r highlights mewn ffordd o beth sydd wedi fod yn mynd ymlaen yn ystod y flwyddyn. Mae gen ni dal y prosiectau mawr yn mynd yn ei blaen o live a Carnedda ac yn y blaen, a wedyn mae'r SLSP yn gwneud rhan sylweddol o'r gwariant cyfalaf sy'n wedi digwydd fewn y flwyddyn. Dwi wedi nodi yn 1.6 bod na ddim grantiau ychwanegol wedi derbyn a'i disgwyl ar hyn o bryd gan Llywodraeth Cymru yn y flwyddyn ariannol, ond ers sgwennu'r adroddiad yma, mi ydyn ni wedi derbyn arian ychwanegol 1.1 miliwn. Arian un tro sydd wedi cael diwedd blwyddyn, a mae hynny'n helpu i bontio'r diffyg sgennyn ni yn y blwyddyn ariannol hon. Mae rhan 2 sy'n rhoi trosolwg i chi o'r nodeb i chi o'r gweithred revenue a unrhyw drosglwyddiadau. Does am drosglwyddiadau mawr wedi digwydd ers i ni adrodd i chi dwytha. Y rhai sydd wedi nodi fan'na ydi cyfalaf ydy heini, a mae heini beth sydd wedi cael i cymryd mwy o blaen arian yn y cronfeydd o fan'no. Os oedd un effaith ar y gwelodlin neu ddim effaith ar y diffyg oherwydd y gwariant ychwanegol yna. A mi nes i nodi'n 2.4 bod ni'n amcan bod yna £500,000 o diffyg, ond yn amlwg oherwydd yr arian ychwanegol yna, bydden ni ddim angen tynnu ar y cronfeydd o gominiad hynny. Rhan 3 sy'n rhoi crynodeb o'r gellideb gyfalaf, a wedyn yn rhan 4, da ni'n amlinellu'r sefyllfa da ni'n gweld ddiwedd y flwyddyn. Mae'r tabl yna jyst yn rhoi syniad eich o'r gwariant net hyd yma. Dwi'n ail golofn yn fan'na, mae'r gwariant i weld yn ystal o'i chymharu â flwyddyn cynt, ond mi fydd yna hefyd incwm grantiau sy'n dod i fewn yn erbyn y gwariant net yn ychwanegol erbyn diwedd y flwyddyn. A wedyn mae gennym ni o 4.3 ymlaen, lle da ni'n amlinellu unrhyw amrywiannau sylweddol fwy na 10,000, a mae hynny wedi cael ei amlinellu yn y paragraffau yma fesul wasanaeth ar unrhyw wahaniaeth sydd yna. A wedyn ni'n 4.7, mae hwnna'n jyst yn amlinellu'r prif wariant cyfalaf sydd wedi cael ei wneud yn ystod y flwyddyn. A wedyn mae rhan 5 jyst i nodi os oes unrhyw drosglwyddiadau dros 30,000. Does na'm byd newydd ers i ni adrodd i chi. A wedyn yr argymhelliad ydy jyst i gymerwyd 2 o'r adroddiad a nodi'r sefyllfa ariannol ar gyfer Iawn, diolch yn fawr, Sian. Diolch yn fawr. John, i mewn ta? Jyst yn sydyn iawn, jyst i ymddihiro, i beidio adnod chi wybod yn gynt amdano'r arian mae gan y Llywodraeth. Sian yn cyfeirio. Nes i mo'n cael gwybod yn un wrsos dwytha, a dwi'n bod i ffwrdd o'r swyddfa rhan helaeth o wrsos yma. Felly, na i gylch chi rhywbeth yn gadarnhau hynna i bawb i staff ac aelodau i gyd. Mae'n rhywbeth newydd. Felly, ia, jyst yn dylsyn fi wedi adnod chi wybod yn bach yn gynt. Iawn, diolch John. Tim a Brian wedyn. Jyst i ofyn, os di'r pres ychwanegol jyst arferol diwedd y flwyddyn ariannol, neu dio am rhywbeth arbennig? Na, mae o'n arian un tro, da ni wedi derbyn o'r dymol, mae'n dod fewn cyn diwedd y mis, felly 1.1 miliwn o revenue. Ia, sy'n da ni'n sawi o fawr, mae o'n help mawr yn y cyfnod yma. Iawn, diolch Tim. Brian, a mae Ifor wedyn, ia. Brian. Thank you, Chairman. Sorry. I note on the paragraph 4.7 the capital spend on Haverdariri. And I also note in another report Edward's suggestion of a assets group meeting. I'm just conscious that in my time we've had a number of significant spends and unknown
unexpected spends on Hafod Ariri. And I think we need some reassurance at some point, sooner rather than later, of what the situation with Hafod Ariri is and what projection is for further spend on that because of the likely sizes of it. So it's really just putting a marker down that we make sure that gets picked up as we go forward with the asset review. Ie, cytuno efo hynna. Dwi'n meddwl mae yna ambell i surprise i dod efo Hafod Ariri cyntaf i fi oedd y ffaith bod Carillion a wedyn mynd yn wal a wedyn yn y gosod chwanegol oedden ni'n wynebu. Mae'r gosod ni wedi wynebu ar y to rwan rhywbeth sydd wedi bod yn broblem i'r gwir ers comisiynydd y diwedd fan rhyw fath o problema wedi bod ond mae Carillion wedi bod yn patio fyny. Da ni'n gobeithio fawr rwan bod y gwaith yma yn mynd i sicrhau bod y brobl yna wedi diflannu. A mae gen fo warranty dwi'n meddwl gan mlynedd am y gwaith. Felly, gyda'r gwaith yna wedi cael ei wneud, dwi'n tybio wedyn fydd yr gwaith pwyntio ar yr adeilad a'n ei wneud o bryd i gilydd, ond yr gobaith wir ydy bydda ni ddim yn gwynebu costa mawr sylweddol. Ond o ystyried lleoliad yr adeilad, dwi'n ddim yn biafo hynna de. Ond yn sicr os ni'n cytuno bod eisiau trafodaeth yn yr is-grŵp o sefyll. Iawn, diolch i Wen. Ifor? Ie, diolch. Mae Tim wedi trwysio ar y cwestiwn o'n i eisiau gofyn. Yr 1.1 ma, ydy o wedi cael ei anelu i prosiectau penodol? Pre-slippage ydy o, ie? Yn gyffredinol? Ie, mae o'n arian glan mewn ffordd yn di nodi at unrhyw brosiect o gwbl, felly sy'n mwy defnyddiol i ni. Arbennig. Diolch. Iawn, diolch Iwan, diolch i Iwan. A ni som fwy o sylwadau? Na. Iwan, Edgar, sori. Dwi'n cynnig mynd efo'r cymhelliad. Anwen yn ei chipio. Iawn, diolch yn fawr o Sian, Dewi am ddod ati a roed yr adroiad ariannol ni. Diolch yn iawn. Reit ta. Dwi wedi mwynhau darllen eitem 9 ma, mae hwn yn rhoi rhyw deimlad braf i rywun dwi'n meddwl. Dwi'n croesawu eita yma a roed adroddiad blynyddol gwirfoddoli a lles, so croeso at eita. Diolch, Pastor, cael gyflwyno gwerydd adroddiad blynyddol a'r gwirfoddoli a llesiant. A mae jyst yn rhoi overview i chi o beth sy'n bod yn digwydd dros flwyddyn, prosiectau gwirfoddoli a digwyddiadau llesiant. Ac flwyddyn yma wedi gwneud lot mwy o ffocws ar adborth gan y gwirfoddolwyr yn hytrach fel mae yna data a ffigurau yna hefyd, a mae'n rili neis clywed adborth testyn. Efo'r tabl KPIs, mae yna chydig o'r actions wedi cael eu tynnu o'n achos bod nhw wedi cael eu cwblhau. Felly camau nesaf i edrych ar ddiweddaru y KPIs ar gyfer y strategaeth yn cael ei ddiweddaru. Croesawu unrhyw adborth ddim chi. Jyst ychwanegu, achos dwi'n meddwl roedd hi'n well i eto, jyst ei diolch fawr iawn i fi. Mae game changer dydd gair yn ei geiriau dwi eisiau defnyddio ers i eto dod i'r ymddurdod, a dwi'n siŵr bod chi'n weld o'r adroddiad yma beth gweithio mor galed a newid y wyneb brif gwirfoddoli'n par. A jyst eisiau brolio hi, achos dwi'n ddim yn mynd yn amlwg dros ei hun, so ie, diolch yn fawr. Sgyn i fynd sylwadau neu beth Tim? Dwi'n eisiau canol yr adroddiad dweud bod nhw'n ffantastig. Mae'r graphics a'r ffyniau a phobeth yn dod dros fod yn arbennig o dda. Felly, da iawn ti, arbennig o dda. Dwi'n meddwl, wrth ni fod yn rhaid bod yn falch iawn o hwn. Fel mae'r cadeirydd yn dweud, mae'n fesur i gael o'n i weld o, a weld rai o'r sylwadau gwyddolwyr sy'n gweithio ar hynny. Mae'n darn o waith arbennig yn dangos waith arbennig sy'n cael ei wneud gan llwyth o bobl sy'n rili meddwl lot amdan a cario ar yr Os oes na rhywun yn gwirfoddoli, maen nhw'n siŵr o genhadu y gwaith da a y gwaith mae'r parc yn gwneud i bobl eraill wedi ar ran y parc mewn ffordd. Maen nhw'n ambassador sy'n ni fel parc. Diolch yn iawn. A diolch am yr holl waith, da iawn, diolch yn iawn. Ca rhywun i'w sylwad arall? Fel oes, Eifo?
Ie, jyst mynd i ddeud, faint mor glir a hawdd i ddarllen oedd o. A yn camol, os ydyn nhw'n mynd i hunain bach o waith i mi pan yn neud yn thesis, chwarae teg, cos mae'n cael y pwynt drosodd yn glir. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch i fawr. Na ni, champion iawn. Diolch yn fawr iawn i chi am hwnna lle. Ia, Louise. Louise, sorry, beg your pardon, Louise. Mae'n brwg yna. Louise, ti'n dod mewn? Yeah, that's okay. Litter. Oh, I mean, I know I'm a completely out and out Luddite. No, not Luddite. Womble, that's the word I'm looking for. I just cannot understand the mentality of people that throw litter, but well done on collecting 1,302 bags of litter. Is there any way we could put take your litter home signs up somewhere, or do we already do that? You know, Snowdonia is one of the most beautiful parts of the British Isles, yet people still have this somebody else will pick it up mentality. Is that something we can look into, these signs that say please take your litter home? Or am I banging on the wrong tree again, banging my drum? I don't know. I despair at people's attitude. Angela, ti'n sort of mewn? Thanks, Louise. Yeah, we've got several campaigns going on at the moment, and through the plastic-free Arwyddo scheme as well. We have got signs around, but we're always looking for new ideas, and we're working with Bangor University with their behavioural change unit on how we can target those people that, same as you know, it's really hard to get into the mentality of somebody who drops litter. So we're trying to work on maybe different strategies, but yeah, we're constantly trying new things, and we've got a few new ideas for this year as well. So yeah, is there a chance I could scrounge a couple of litter pickers, because I do stop in laybys and pick it up. I try to do my little bit, but and my litter picker is showing its age, so if I could scrounge a few, maybe I'll take my arm debts out for a litter pick as well. We'll get in touch, but the best thing to do is contact Keep Wales Tidy, and they've got various resources they can drop off in different communities. But yeah, I'll send you the details. So what exactly did Keep Wales Tidy do? I came back from Cardiff the other day up the A470 towards Tidville, and it's awful. Can't we give them a nudge to say, Keep Wales Tidy, do what you're supposed to do? Diolch, Louise. Ifawr, hen law, sgyn ti'n mynd ifawr ta cwestiwn arall ifawr? Hen law, sorry. Hen law, yna o, iawn, diolch o'r iawn, champion. Iawn, ta diolch o'r, a ni symud ymlaen i eitem 10, felly rhaglen waith corfforaethol 24-25. A Iwan, chdi sy'n arwain hwn? Ie, diolch fawr. Dwi'n arwain ar hwn, a wedyn mae'n adroddiad bach yn debyg. So mae'r adroddiad yma, eitem 10, yn edrych yn ôl ar y flwyddyn yma, a dyna gan John adroddiad yn edrych ar y flwyddyn wedi dod. Na fo. Fel arfer, da ni'n mynd trwy'r lesod dalen gofyna. Na fo. Os yna'n codi, am y cyffin ar dudalen. Champion. Na fo, a ni mlaen i tudalen 45, a ni mlaen nes yn tudalen, a os oes gen i wedi i'w sylw i ddeud, neu math i godi, codwch y llaw neu gweithio allan. So mlaen, tudalen 45, 46, 47, 48, 49, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94,
95. And 95, 96. 97. 98. 99. 99. Rwy'n gwneud 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. A 108. Bingo. Ia, bingo. Os yna rhywun i'w sylwadau neu ryw sylw ar unrhyw un o'r tudalen yna? Pawb yn hapus o hynna? Iawn, diolch o chi, diolch am mynd trwyddyn nhw a edrych drostyn nhw. So, ydy pawb yn hapus o hynny? Si eisiau cynnig ar o gymylliad hwnna, Iwan? Jyst yr unig argymhelliad oedd bod chi'n archwilio trafod na dim. Sy'n mae'n dangos? Dwi'n neud hynny. Na fo, champion, iawn. Ymlaen i eitem 11, yr rhaglen gwaith cyfreithiol 25-26. John, chdi eisiau rhaid ar hwn? Ie, diolch Cadeirydd. Felly fel da chi'n gweld o'r tabl, mae'r rhaglen waith corfforaethol ar gyfer y flwyddyn nesaf yna wedi trafod o ymysg y peneithiau gwasanaeth yma ac yn y tîm rheoli. Felly, chydig bach o newidiadau o'r ydych chi'n newid unrhyw ond dim byd mawr. Dwi ddim yn bwriadu fynd drwy fo yn fanwl, ond yn hapus i gymryd unrhyw ymholiadau neu cwestiynau ar y cynnwys a jyst gofyn i chi fabwysiadu'r rhaglen waith os gwelwch yn dda. Newch chi weld bod yr amcanion llesiant, am y cyfnod yr amcanion llesiant yn dod i ben leni. Felly mae'r amser wedi dod yn ffurfiol iddyn ni adolygu ar gyfer y cyfnod nesaf, y 5 mlynedd nesaf. Ond oherwydd y ffaith bod yr awdurdod yn adolygu 2 gynllun statudol, maen nhw'n cychwyn adolygu'r 2 gynllun statudol leni. Mi fyddai'n dod yr adroddiad ger bron yr awdurdod yn mis Mehefin i ofyn am oediad gohirio yr adolygiad llawn yma am ryw flwyddyn bosib. Fel bod ni leia'n gallu cychwyn adolygiad y cynllun datblygu lleol ac adolygiad cynllun Eryri oherwydd dwi'n meddwl bydd hyn yn cael effaith wedyn ar yr amcanion llesiant. Felly mae'n bwysig bod ni'n cychwyn y broses yna cyn adolygu neu bydd yna rhywfaint o wrthdaro. Mwy adroddiad ar hynna i mis Mehefin, ond heddiw jyst eisiau chi fabwysiadu'r rhaglen waith ar gyfer y flwyddyn nesaf. Os ydych chi'n edrych. Os gael dim ond, yr meddylfryd efo yr amcanion llesiant ydy, mae'r cynllun Eryri, wrth gwrs, yn ymwneud efo'r parc yn y ni'r partneriaid i gyd yn bwydo mewn. A wedyn, bod ni wedi strwythuro'r amcanion llesiant ydy bod yn bwydo mewn i cynllun Eryri. Wedyn os ni'n adolygu yr amcanion llesiant rwan, bryd mae'r amseredig ar yr hen cynllun Eryri, yna ni'n mynd efo'n gorfod adolygu'r amcanion llesiant yn eitha sydyn. Wedyn, so mae'n jyst yn datblygu yr gwaith ac o edrych arno, dwi a John wedi trafod ac maen nhw dal yn weld yn amcanion sydd yn maen nhw'n dal yn gweithio dydyn yn gweithio'n angen. Diolch Iwan, diolch John. Sa rhywun i'w sylwadau Ifor? Ie, hapus iawn i gynnig hwn. A jyst gweld o'n be cwrs gathon ni ddoe gan Llywodraeth Cymru ar y deddf llesiant a llywodraethu cynaladwy, a ni'n gweld hynny yn on point fel tai. Ie, hapus iawn i gynnig hwn. Diolch. Edgar? Eilio'r cynnig. Eilio'r cynnig. Na ni, champion. Ie, dim wneud pawb ddangos os gwelwch yn dda. Iawn, na ni. Diolch fawr iawn i chi. Na ni wneud trwy'n ar reit staclus bore yma. Ysaf anad, mae cyn y gyfarfod nesaf wan, ta be mae eisiau rhywun? Barod efo. Na ni, diolch fawr iawn i chi, a welan chi mewn chwarter awr. Chwarter awr o chwech? Chwarter awr? Wedi 11, mae yna link gwahanol does. Mae yna link gwahanol oes. Di pawb adran hapus wan efo'r link? Na fo, gai, nid rwy'n dan efo'r link. No, I'm not happy. I haven't done it. Oce, torri am 10 munud ta. Cyn Louise. Sorry Louise. Somebody the link. I haven't got the Zoom scores on the phone. Mae o fod ar dy e-bost ni. Yn y diary.
i Louise. Oh, Dwi'n neud Oedd o'n- yn dwi'n neud oh, iddi. Edrych yn y dyddiadur, mae lein wedi dŵad o'r e-bost. right, if I'm not Dwi'n here, neud o'n Yn y hoed iddi. Dwi'n neud o'n iddi. oh, thank you. Mae Meryl newydd yn efo chdi. Thank you very much. Diolch yn fawr, mae'n eich mewn 10 munud o'r awr. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n cyrraedd yn y math nawr.